apokaliptične uspavanke i bela noć. Ludaci su u kući. Ako nedeljom uveče, umjesto reprize srećnih ljudi, stružem po plafonu opljačkane ludnice. Ako za večeru progutam senku sijalice ili namažem na hleb ono što je ostalo između nožnih prstiju. Čekajući gromove na Sinđelićevom trgu da skinu me do pojasa, da promaše i udare u petočlanu porodicu bez plafona. Tako je uvek i bilo. Tako je uvek i bilo! Na omiljenoj slomljenoj klupi probudim se u ponoć, volim se sat vremena, pokupim te u 1:30 ujutru. Usput nekoliko praznih ambalaža, betonskih jastuka sa filmskih susreta, ruku pod ruku stisnem te i stresem te kao posljednji gutlje ispred zatvorene trafike i 7 dana u sobi bez vazduha i 7 dana u sobi bez vazduha jeftina isparenja. Sedam dana bez komšiluka, bez drugog dnevnika, bez kurve iz hodnika, bez dinara, bez praznika, kontrole, konduktera, 7 dana bez signala i propuštenih poziva. Sedam dana, draga, dok nas ne probudi sirena za prestanak opasnosti. Repriza boljeg života i krkanje srećnih ljudi. Okolo proleću bestselleri, ležeći policajci, sigurnosni pojasevi, okolo vetar gura kamion za pranje ulice, liže poklopce, nagradne igre koje šahta neće da proguta. I samo se grafiti guraju u liftu, dok poplava diže katance iz podruma na 8. sprat, slušajući kako udaraju nezatvoreni prozori, kako padaju cegeve, štipaljke, kineske lutke, pod muzikom crnih ptica, proleću sniženje iz mesare, SNS šansne karte, nasmejani posteri, prekrštene ruke, kuponi narodne kuhinje, pod muzikom crnih ptica, gledam kako seva iza brda. Bela noć čupa granje RTS-a. Prašina i lišću u hodnicima ugašenog televizora. Ha! Počinje prava vremenska prognoza. Prašina i lišće u hodnicima ugašenog televizora. Počinje prava vremenska prognoza. Hej! Kako volim ponoć u sobi bez vazduha. Apokaliptične uspavanke dolaze kao krv crveni paganski anđeli, prosipano pivo, jeftina žestina, jeftina isparenja nebeskih kontejnera u sobi bez vazduha, draga. Bela noć.